Sagajang mau murta Boy muse mangingot sadarion Boy rapat bekel hitana dua Manang ahape namasa Haduan saya penggeng saur matua Boy muse lam gomos holong tai Boy huabiko di haul homa Manang ahape namasa Haduan molobal kesoaraki Haduan molontar murukau Paling otau dahasian tu sadario Nala podo Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, you look so beautiful in white. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I. Ali Tuhan Jehovah di Bataan. Mulia tema Tuhan di kesahat rohanan itu kok. Ada di tingkat belasam. Nampak kita akan akan kita usah. Dan mau nak apa dari pertikian no. Jalan borok tak makan pada pokok. Sudah boleh tema. Pengalihan Tuhan di perjalanan mana ramon. Baik kali Tuhan belasam. Alas suruh mulia hati mempasatkan semua di Tuhan dalam dikan dua sami
Biar di mulu maturasi yang kena sahar sonan. Apa yang tidak pas-pas. Mulia hati mendengar Tuhan. Amin. Amin. Ya. Jadi songoni mah katulang raja nami nang Roma itu tongani bagas muna mangaradi mah mau katulang. Gabi apa baru? Borak mah.
katulang. Didok rohanami nian asa kujur utami parbue tu anak dohot main nami negawi paru main nami julu huna purani hami mahamu jonian ima parjulu. Kumasa lasro amarolo polto dinami raja nami dina rohami siatongani begas nami madapoto kamu raja nami rakdo takana tulang saluna kubere kami hipas dohamu seanggit matutik karena mangihut makorhom matutu dia kahipasut dihita asa diok bason songni do kondisi tua sinua bulu si bain nalas sinua partodongon si bain nahoras raja nami satu tangiakon paru main nami gabe si hutiapang si hutijual di tonga-tonga nami si buat tua si buat sangat di tengah-tengah nami raja nami betiar raja nami asa tiar dela tujulu tiar dela tujai kupa satu hor raja nami. Jadi mau lihat ma di hamuna raja ni mangburu nami marka pasaribu salu na dorotowan marhite di nongi pasahat tamuna di son tinggal na dudulan nan dot na tiar dot ini suara dalam muna lahum mangido yang katanya tusulan dari om asang giat na rugawi na horas para memuna ima buru nami untuk tiki-tiki naneng ro marhite itu sih di pasahat tamuna di son agiat na hot penggabian hopar rasul di hita na mar buru tuju akatiki neng ro yau pe di napuran de pasahat munon kami pe ya kaman stok jam boru so pasta kami langsung apala tubonan di hasu itu Ya betul. jadi so mani mandi yang mau itu rumah untuk nawang nan boru nyali boru tanah laut paramen Malaysia nah ini dengan pasahat Malaysia di so pasahat dan Malaysia milion lasrata atau kati-kati nang roke perlu mau bima kita besok ditanyakan saya ditanyakan selalu nama kahulong kamu ngamuran yang suntung anggap dulu dari nang lokoras mai merah kita itu kati nang soalnya desa kami ang ido dulu na pasakan mo baru cuma mau baru Mau lihat alai inang mamanu. Iya. Tarik mundur Inang ya, tarik mundur. Buat Ya, kamu mah oke. sudah Tarik dapat mundur. satu zon. Oh, Nah, jadi kita sama. Asi marwani di bata ibaga setikion bilang boko amang parome idok situ dua firma boko berapa calon ya duk sau de na gung kami parome firma to di muna dua luzu ma pacamota Horas. Tua puan nami, borumi raja nami, kepi baru main nami. Ngadiolo ituan ma, pangiduan na tameng nami. Nalu kepi nalu horas mana kota tu tiker na manginuton. Dihita kana tua-tua totong dipurun tua tamaholong dihita. Asa tu tiker na ngro. Rap horas sita di bagai salah siroha atau sonari. Ula-ula nami sihat. Tulang, yo bason rohami mengerupu kamu. Di ulau marsi buha-buhai, asa buha nauli, buha nadenggan. Buha partodongot tatu tikiran ang roh. Sayang giat ma. Dengan gabi. Borumi raja nami di hadapan nami. Hubungan kami di sini dengan las doju namar saudara. Bersama totua tadi pasu-pasu mohon. Tau sibuk tau mokok di hamuna saluhuna. Asa dono nami masono punisi dua-dua. Asa si hiti si opatong golang-golak pangarahuna. Di dalas doju namar saudara. Kurang mah di hamu pinasuna. Buti mak karaja nami. ya itu bosan itu Enggak ngayon udah. Kena mau pilih halap di mana buru nami sih cuma memang kira do buru nami sudah mahamu nak dapat kamu
Marhite di ulauta di hari nauli di bulan Daringganon ima di senamar sebuah boneka. Bang iduata tu amat namar tua rewata anggiat mabuha jak kapar tuturat tujulan nyarion di kita namar bulu. Saya ketong man di ramoti Tuhan jak kaulauta sadarion mamuka sahatu nama ngujungi. Mok dek ke situ tio. Anggiat matujulan nyaron tutiona lot mok nahang mangatonon tujulan nyarion. Asa songon menghatan situ tua marulon nami asa sititi masih hopa golak-golak pangarahuna tuk songon ope raja ni mangburu dekke doho idalas nabutar patuh hari tuhat tari batama kana manggoki pasu-pasuna Jalan. Pewarna rahasia marang tu dia pehola lain lian au di lapumu tung satoking peito unang tinggal orang sasadaan di roh hati ai holaku dini pikir
bagas asal kami sadari saat tayo matuko kami pasal tu terus asio kami kamu selalu kami akan muncul sesungguhnya memahami tentang rasa yang harus sama nabi anak satu tahu kami akan pas-pas dalam nama salam kurnia nama Tuhan Yesus Kristus amin.
Sudah